Manon, Steffan, Ros, dwi, a dwi'n awdures. Fi'n asgwennu llyfrau yma. Fi a Joe Allen, Plien, a pobl drws nesa. Ond dwi'n disgwennu lot fawr iawn o lyfrau bellach, dros 40 ohonyn nhw, dweud y gwir. Rhai i oedolion, rhai i blant bach, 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 a rhai i'r pobl sydd yn y canol. Dwi yn caru darllen, a dyna un o'r rhesymau dwi'n caru sgwennu, dwi'n meddwl. Dwi wastad wedi licio darllen, ers o'n i'n ogan fach, ac un o'r rhesymau dwi'n licio fo gymaint ydy bod o'n gallu mynd â chi i wahanol lefydd, da chi'n gallu teithio yn eich meddwl pan da chi'n darllen. Felly, mi fedra i fod yn eistedd yn y gadar yna, fancw, ac penderfynu, mod i'n mynd i darllen llyfr am dydwch aliens ar blaned mawrth. A wedyn byddai'n darllen y llyfr a fydd ymheni ar y blaned mawrth. Da chi'n gallu penderfynu teithio i unrhyw le da chi isio, i America, neu i Africa, neu Australia, neu hyd yn oed i blanedau eraill, neu da chi'n gallu teithio mewn amser hefyd. Dwi'n licio darllen llyfrau, hen ffasiwn weithiau, llyfrau o'r hen ddyddiau, sy'n neud i fi deimlo fydda bod fi'n byw mewn gwahanol gyfnod. Dwi wastad yn sgwennu storis am bethau sy'n teimlo'n bwysig iawn i fi ar y pryd. Plien, nes i sgwennu hon am fod fy nhaid i'n diodda o dementia ar y pryd, a mae'r llyfr yma am dementia. A fi a Joe Allen hefyd, achos mod i'n caru pêl-droed ac yn gweld bod pêl-droed yn gallu dod â pobl at ei gilydd. Felly, er bod y llyfrau ddim amdana i, a ddim am beth sy'n digwydd yn y mywyd i, a'r pobl yn y mywyd i, maen nhw am y pethau sy'n bwysig i fi ar y pryd pan dwi'n sgwennu nhw. Rhai o'n hoff gymeriadau, wel, mae rai fi ddweud, pan dwi'n edrych yn ôl ar yr holl lyfrau dwi wedi ddarllen, mi ydw i wrth fy modd efo cymeriad marc o'r llyfr yma, fi a Joe Allen. Mae o'n hogyn ifanc yn caru pêl droed, a mae o'n cael mynd ar drip i'r euros. Dwi yn meddwl pan dwi'n sgwennu, mae'r prif gymeriad bron bob tro yn debyg iawn i fi, felly dwi'n sgwennu amdana fi fy hun mewn gwirionedd. Ond weithiau, hyd yn oed os dwi'n hogyn ifanc, mae o'n debyg iawn i fi, sydd yn swnio'n rhyfedd. A mae hynny hyd yn oed yn wir am y llyfr yma, pobl drws nesa, sydd am aliens. Dwi wrth fy modd efo'r cymeriadau yn hwn ar lluniau nath Jack Jones wneud ohonyn nhw. Mae yna luniau bach direidus iawn yn hwn. Er enghraifft. Rhywch ar y llun yma fan hyn. Mae lluniau fel hyn yn gwneud i fi fod wrth y modd efo cymeriadau bach anwyl fel yna. Swn i'n licio swn i'n gallu gwneud lluniau gystal yna. Mod i'n mynd i wneud darlleniad o hwn, fi a Joe Allen, achos mae rhaid i fi gyfadda. Sgynna i ddim ffefrynnau o fy llyfrau fy hun, ond pan dwi'n edrych yn ôl ar y pethau dwi wirioneddol yn falch ohonyn nhw a pethau dwi eisiau mynd yn ôl i ddarllen, mae fi a Joe Allen yn un ohonyn nhw. Felly, na i ddarllen chydig bach i chi o'r llyfr yma. Roedd hi fel petai tîm Cymru yn gwybod. Yn gwybod am gynnig dad i fynd â fi Ffrainc os oedden ni'n curo Rwsia, ac yn gwybod mod i'n torri mol yn fwy na dim byd arall yn y byd i gyd yn grwn i gael mynd yna i weld fy arwyr yn chwarae. Fe chwaraeodd y tîm fel petai'n y dan gwyllt yn ei bolio nhw. Roedd mam yn trio deud pethau i ddal yng nghyffro i nôl. Gol rhif un. Aaron Ramsey, 11 munud. Marc, paid a chodi dy obeithion. Mae siŵr fod dat mewn rhyw dafarn yr ola, heb feddwl y peth drwyddo'n iawn. Ti'n gwybod fel mae o? Gol rhif 2. Neil Taylor, 20 munud. Yn un peth, dwi'n meddwl bod ganddo fo syniad faint o waith trefnus yna. Dwi'n rhywun yn just gallu mynd i Ffrainc fel as di. Mae'n cymryd misoedd i gynllunio. Gol rhif 3. Gareth Bale, 67 munud. Please, paid a chodi dy obeithion, Marc. Hyd yn oed os o dad o ddifri, fyddi ddim jyst mynd ar wyliau pêl-droed yng nghanol tymor ysgol fel hyn. Felly, please, pan ganodd y chwiban ola, roedd y bobl ar y sgrin yn crio gan lawenydd. A fedrwn ni ddim helpu'r peth. Roeddwn ni yna'n crio hefyd. Oh, Marc, meddai mam yn dawel. Symudodd yn agosach atai ar y soffa. Please, paid a choeliodd y dad eto. Mae'n neud hyn bob tro, a diom yn deg. Dy adal di lawr o hyd fel yma.
Dwi'm yn crio achos mod i'n mynd I Ffrainc efo dad, atebais yn sigledig. Dwi'n crio achos bod ni drwodd y round knockout, ac am fod Cymru yn gwneud y well ac oedd unrhyw yn ddisgwyl. Ac achos bod gennau obaith bod ni'n mynd I wneud yn oce yn y tŵrnament yma. Pingiodd fy ffôn eto. Dad. Yes! Deud wrth mam byddai draw pnawn fory yn wneud trefniadau. Dangosais y ffôn bach I mam, a darllenodd hi'r neges gan lyncu a llyncu a llyncu. Dwi yn mynd I Ffrainc, mam. Ac yna, llamais I fyny'r grisiau i'r lloft, er mwyn cael gwylio'r goliau'r noson eto. Ffrainc! Fedrwn ni'n coelio'r peth? Dim ond unwaith roeddwn I wedi bod dramor o blaen, ac oedd hynny flynyddoedd yn ôl. Roedd y rhan fwyaf bobl yn oed I wedi bod I sawl glad. Byddai cian a'i rieni yn mynd bob blwyddyn, ac o'r diwad oedd yn rhof I wedi dod. I Ffrainc, I weld Cymru'n chwarae. Byddai pob un o fy ffrindiau yn llawn cenwigen. Gwennais ar y pwster o Joe Allen ar gefn fy nrws. Gwennodd yntan o. Felly, os da chi eisiau gwybod, os ydy Mark yn mynd I Ffrainc a sut antur mae o'n cael o fe dad, darllenwch fi a Joe Allen. Dwi'n mynd I osod her greadigol I chi rwan. A beth sy'n bwysig ydy bod chi'n cael hwyl efo fo a ddim yn poeni. Mae sgwennu stori I fod yn hwyl. Dyna di'r holl bwynt. Felly, os di ddim yn hwyl, mae rhaid chi wneud yn siŵr bod chi'n creu stori am rhywbeth da chi wirioneddol yn garu. Felly, dyma I chi'r her. Dwi eisiau chi feddwl am un o'ch diddordebau chi. Dwi'm yn gwybod beth yw, falle mae peldroed ydy o fel fi, neu falle fod o nofio, neu gymnasteg, falle bod o'n Xbox, falle bod o'n Minecraft, a dwi eisiau chi sgwennu stori sydd rhywbeth I wneud efo hynna. Dwi eisiau chi sgwennu stori amdana chi'ch hun, dwi eisiau chi fod yn gymeriad yn y stori, a dwi eisiau chi sgwennu stori am rhywbeth I wneud efo un o'ch diddordebau chi, a chi ydy'r prif gymeriad. Mwynhewch!